Apabila pian handak maminandui urang itu dimurkai Allah atau diridhoi oleh Allah, salah satu patokannya itu dari harta nang inya baisi. Apabila harta nang inya baisi itu didapat dengan cara halal, itu pertanda Tuhan ridho lawan inya. Tapi apabila si hamba ini dimudahkan oleh Allah mendapati rajaki-rajaki di jalan nang haram, ini pertanda Tuhan murka lawan inya. Nah, jadi bisa-bisa pian haja toh mencek kita ni kamana arahnya. Gawian kita ni halal kah, kada kah? Mun kikiraan kada halal, sadang bapikir. Pokoknya pian pasang aja niat dalam hati itu baik-baik, selama ada kemauan pasti ada jalan. Pasang baik-baik dalam hati, "Ya Allah, ulun ni hamba pian. Ulun kada handak, ya Allah ai, hidup di dunia ni tasia-sia. Hidup sakali ja, kaina mati. Hidup berikutnya kekal abadi. Nang di sini am handak bamodal baik-baik. Bantu ulun, ya Allah. Sabarataan ni takdir ada di tangan pian. Ulun maminta lawan pian, ya Allah, supaya pian pilih ulun termasuk hamba nang apabila dapat rajaki dari jalan nang halal." Pasti tabuka pian, pasti tabuka jalannya. Nah, sudah ulun sampaikan pada kajian 2 bulan yang telah lalu, bahwa kita hidup ini yang penting tu mencari berkahnya. Kalau berkah, biar sadikit cukup. Munnya kada beberkat, biar banyak pasti kada mayu. Pasti kada mayu. Nah, yang penting hidup itu jangan maunting banyaknya. Yang penting halal, bila halal pasti beberkat. Itu nang kita cari. Jangan maunting banyaknya pian. Coba hidup itu belajar membikin konsep kaya apa hidup bahagia. Jangan hidup kita diulah kada nyaman. Kita ni hidup kawa memilih. Pilihan hidup tu ada di tangan kita, handak menjalani nih. Kawa kita menentukan pilihan, ini jalan halal, ini jalan haram. Ini banyak ulihan tapi haram, nang ini tadikit tapi halal. Urang baakal pasti mamilih maraha sadikit asal halal. Tu nang baakal. Mun nang kada baakal lalu ah. Yang penting aku banyak aja, kada parduli. Napa kan yang penting aku sugih. Itu tuh nang nyanyok tuh. Coba kita belajar hidup itu maulah konsep hidup bahagia. Nang kita pandang fungsi, bukan gengsi. Rancak dah ulun bulik kita. Nang dipandang fungsi, bukan gengsi. Amun pian paham di fungsi, kawa ja pian manyadari bagamatan. Sapida motor sama pada sapida motor, tapi merek balain. Sebuting ni Shogun, merek bahari. Urang tuha tu berarti. Nang ini PCX, berarti urang hanyar nih. Sama aja pada sapida motor. Tulak ka majelis sama pada kada sampai ya? Sampai kada? Sampai. Tapi nang PCX talaju. Shogun talambat, kada kawa pang manyasah PCX. Urang ganjang pupulasannya, saurang darudut mesin tuha ya. Tapi nang dipandang apanya yo? Sampainya itu nah. Sama pada sapida motor, fungsinya sama pada sampai ka majelis. Mun pian kada kawa nukar PCX, syukuri Shogun haja gin. Kada mauk pikiran. Amun pian kada syukur, lalu am pina manyanyangit haja tu. Mun kaka ini haja saumuran Shogun, tu ya Shogun. Hiih pang bahari Shogun dilawan. Wahini kada kawa lagi. Shogun dilawan, kalah nyata sudah. Aja sabar kaytu, yang penting hidup tu kawa bahagia, pikiran tenang, hati bahagia, terus menjalani kehidupan tanpa ada beban. Bisa-bisa kita haja. Yang penting jangan sampai taambil rajaki nang haram. Dah, kembali ke kitab. Jadi apabila Tuhan itu murka lawan seorang hamba, di antara cirinya diberikan rajaki nang haram lawan inya. Pokoknya urang ni bila urusan nang haram, lancar. Pokoknya nibak buntut kana tarus. Nguncang dadu kada suah luput. Kana tarus. Ini pertanda Tuhan tu murka lawan inya. Bila urusan nang halal lapah bangat. Bila urusan nang haram bahasil tarus. Ini pertanda Tuhan murka lawan inya. Di balik murka, naraka mahadang. Naudzubillah min dzalik. Mudahan kita salamat berataan. Fa idza ishtadda ghadabuhu alaihi, maka apabila bersangatan murkanya Allah atasnya, wakkala bihi syaitanan, Allah Ta'ala mewakilkan lawan inya ini tadi satu syaitan. Apa tugasnya syaitan? Yubariku lahu fihi wa yashabuhu wa yashghaluhu bid dunya anid din. Tugas syaitan itu mulai lagi subuh membumbui kehidupan inya. Setiap saat syaitan itu mengawani inya. Setiap saat syaitan itu menyibukkan inya dengan urusan dunia dibanding urusan agama. Itu mun Tuhan bersangatan murka lawan hamba tadi. Pertama, diunjuki rajaki nang haram. Bila sudah murka Tuhan tu bertambah, tambah naik, tambah naik murkanya, Tuhan wakilkan syaitan spesial untuk mendeking inya ke mana-mana. Setiap saat syaitan ni maumpati inya, mangawani inya, menyibukkan inya dengan urusan dunia dibanding urusan agama. Lalu urang ni kaina kalihatan banar to, bila dibawai urusan agama lapah bangat. Kita yo tulakan ka majelis. Anu, aku awak sakitan. Kita yo tulak ka majelis. Anu, di higa rumah ada urang baaruhan. Kita yo tulak ka majelis, tapaimbai lawan anak garing di rumah sakit. Kita yo tulak ka majelis, tapaimbai wadah mintuha aruhan. Kita yo tulak ka majelis, bini bawai ka pasar. Kita yo tulakan ka majelis, anu, aku nih handak tulak ka jauh nah. Apalah, panci lah tumbus, rinjing lah hilang. Ada aja alasannya. Bila urusan agama, lapah urang nih. Tapi bila urusan dunia, nyaman banar. Apalagi urusan manyumbang, laju bila urusan dunia. Bila urusan akhirat, parai dah. Kaya apa kita lamun mendatangkan tuan guru besar, kita adakan acara besar, kita adakan menyediakan nasi sekian puluh ribu, kaya apa, akur kah? Kada aku, jar sidin. Mara buhanmu situ. Padahal urangnya baduit banyak. Urusan agama, parai. Tapi kena bila ada urusan dunia, kaya apa kita 17 Agustus nih, kaya apa? Najak panggung kah? Siapa nang didatangkan? Artis dari ibu kota, akur. Kena aku pesawatnya bulak-balik. Kena aku hotelnya. Kena aku membayari, kalau budgetnya sekian 50 juta misalnya atau 100 juta, aku separuh. Urusan dunia laju, tapi bila urusan nyumbang masjid, nyumbang majelis, nyumbang pondok, ada urang minta-minta, parlu bamamai sidin. Or bapintaan haja gawian jar. Barii kada. Nah, bila pian ada malihat urang nang kaya itu, tu ciri tu. Tu ciri urang nang dimurkai Tuhan, zahirnya kawa dilihati kaya itu. Buktinya Rasulullah mamadahi ini lawan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Nah, tuh ada tatamu nusia nang kaya itu tuh. Iya tuh barangnya itu tuh. Wa yashalu lahu umura dunyahu, lalu urusan dunianya ni dinyamanakan barataan. Apa haja urusan dunianya nyaman semuaan. Dilanjur Tuhan sakakali. Inya handak manggawi apa, manggawi apa, urusan dunia pokoknya nyaman banar. Wa yaqul, sampai-sampai si syaitan itu membisikkan ke dalam hati orang tersebut, "Allahu ghafurun rahim." Allah Ta'ala tuh maha pengampun, maha penyayang. Santai aja ikam. Urusan dunia, cari aja dunia. Maksiat, maksiat aja ikam. Tuhan tuh pemaaf, Tuhan tuh pengampun, Tuhan tuh penyayang. Kada apa-apa ikam bamaksiat. Dibumbui syaitan tiap hari nang kaya itu. Akhirnya masuk, bumbu-bumbu ini masuk ke dalam hatinya. Terus inya menikmati maksiat. Dasar nyaman lah hidup nang kaya ini, heh. Handak binian nang kaya ini, ganti. Malam ini guring wan siapa pulang, ganti pulang. Malam tadi guring lawan nang pina artinya urangnya nang kaya ini, malam isuk ganti pulang. Malam ini nang mangoria mangawani. Malam isuk marusia. Malam isuk ma-Amerika. Malam isuk mambalanda. Malam isuk mangalua, nah limbah am. Iya am. Iya am. Ai, kada masuk rumus sama urang Kalua nih. Urang manguria, marusia, ma-Amerika, ma-Belanda, mangalua ujungnya lah. Ai, kalah am. Kalah sapatuk am. Ya, dah anak Pak Haji ini bisa banar nyambungi. Han, kaya itu tak. Jadi itu ciri orang dimurkai Tuhan. Jadi kalau pian simpulkan di hadis itu tadi, kawa pian malihati. Kaya apa ciri orang nang dimurkai Tuhan? Dibari Tuhan rajaki nang haram. Bila Tuhan tambah murka lagi, diulah Allah Ta'ala syaitan tiap hari mangawani inya, sehingga gawian dunianya nyaman bangat, tapi urusan agamanya lapah bangat. Bila pian malihat orang nang kaitu, tu ciri orang nang dimurkai Tuhan. Mun kawa, jangan bakawan lawan orang kaitu. Kecuali iman pian kuat. Bila iman pian kuat, ayu ha kawani supaya kawa mainsapkan inya ke jalan Allah. Lawan perampok bulih ja bakawan, asal iman pian kuat. Ya lah. Misal, ada orang wali, adalah bahari sejarahnya, orang wali masuk ke komplek pelacuran. Pas sidin masuk ke komplek pelacuran, batubat sakumplikan. Sakumplikan lahung solehah jadinya. Imbah sidin masuk, itu iman sidin kuat. Kalau nang kaya kita, bisa kita nang batubat di situ. Karena iman kita nih lamah. Ha, lapah banar kita nih. Uyuh. Kalau kaya bubuhan wali itu imannya kuat. Kalau sudah iman kuat, bakawan lawan siapa pun kada apa-apa lagi pian. Nanti orang-orang wali itu santai aja nya, bakawan lawan preman, bakawan lawan orang kada sembahyang, santai aja. Tapi inya memasukkan begamatan cahaya dari hati inya ditransfer ke cahaya, ke hati orang lain. Kaya itu orang wali itu. Nah, makanya jar Nasida Ria bahari adalah lagunya tak. Dengan penjahat pun boleh kita berteman, untuk menginsafkan dia ke jalan Tuhan. Boleh lawan penjahat bakawan, tapi syaratnya iman kuat. Bila iman kada kuat, ya saurang taumpat nyanyuk. Baya takawan nang kada sumbahyang, ser nyaman lih ja kada sumbahyang. Kadada pikiran yo, pas awak nang umpatan. Nah, itu ngarannya saurang nang tambah nyanyuk. Nah, bila nang kakaya kita nih, bagusnya jangan bakawan lawan urang-urang nang kakaya itu, mahindar aja. Kecuali kada kawa kada, lalu ai kita bakawan, cuma ala kadarnya haja tuh. Kemudian Rasulullah menyambung sabda beliau, "Ya Ali, wahai Ali, ma safara ahadun, tidaklah berjalan oleh seseorang, talibal harami masyian, perjalanannya itu untuk mencari nang haram, illa kana syaitanu qarinahu, melainkan syaitan itu jadi kawannya." Bila ada urang bajalan, tapi tujuan perjalanannya ni mancari nang haram, sapanjang jalan tu syaitan mangawani. Dikawani syaitan urang ni. Wala rakiban illa kana radifahu, dan tidaklah ia berkendaraan melainkan syaitan mamburintil. Napa bahasa Indonesianya mamburintil tuh? Hah? Mengikuti, mamburintil di belakangnya. Mamburintil. Hanyar dangar, Bib lah. Mamburintil. Mamburintil. Nah, maikor di belakang. Maumpati. Wala jama'a ahadun malan haraman, dan tidaklah mengumpulkan oleh seseorang akan harta nang haram, illa, melainkan, akalahu syaitanu, mamakan akan dia oleh syaitan. Bila ada urang ngumpulakan harta haram, syaitan umpat makan. Di rumah bacari duit, tapi duitnya di jalan haram, ditukarkan duit tu ka makanan, syaitan umpat makan. Syaitan umpat makan. Wala nasiya ahadun ismallahi ta'ala indal jima'i, dan tidaklah lupa oleh seseorang menyebut nama Allah ketika jima', illa syarakahu syaitanu fi waladih, melainkan menyertai akan dia oleh syaitan pada anaknya. Wa dzalika qauluhu ta'ala, yang demikian itu firman Allah Ta'ala, "Wa syarikhum fil amwali wal auladi wa'idhum." Dan syaitan itu, dan bersarikatlah engkau, kata Allah, akan mereka itu pada harta-hartanya dan anak-anaknya. Wa'idhum, dan tebarkanlah janji kepada mereka. Sambungan ayat itu, "Wa ma ya'iduhumus syaitanu illa ghurura." Tidaklah menjanjikan oleh si syaitan itu akan sebuah janji, melainkan tipuan belaka. Nah, di sini baginda Nabi menyebutkan, bila ada orang bajalan mancari nang haram, itu syaitan selalu mengawani ke mana-mana. Mulai inya tulak sampai inya mencari nang haram, bulik lagi maumpati tarus, memburintil tadi. Sampai kaina bila ka rumah duit haram tadi ditukarkan ke makanan, syaitan umpat makan. Syaitan umpat makan. Jadi istilah kampung, bahasa kampung kita, rumah urang tu bahantu dah. Rumah bahantu. Kanapa maka rumah tu bahantu? Inya jua ampun ulahan. Duit imbah nguncang dadu, tukarakan ka makanan. Akhirnya di rumah tu hantu umpat makan. Lalu misalnya di rumah tu kahantuan, dasar bahantu, saurang indung hantunya. Karena gara-gara saurang membawa nang haram, syaitan umpat makan di rumah. Nah, makanya jangan bingung, lamunnya rumah orang-orang nang ahli maksiat kaya kaitu, hartanya dari harta haram, rumahnya tu bahantu, kada nyaman didiami, jar, ada penampakan, jangan bingung. Syaitan tu memang memburintil, ka mana-mana menyertai, sampai ka rumah umpat, rahatan makan umpat, bahkan rahatan jima pun syaitan bisa menyertai. Kalau inya kada ingat menyebut nama Allah. Nah, makanya bila handak jima tu baingat-ingat, babismillah, jangan tahu cucul ha. Yang ini tahu pujak haja babismillah kada. Apalagi pian handak maulah anak tu bujur-bujur banar ta. Nya bibinian ni lalakian ni ada masa subur. Masa subur tu biasanya 4 hari sebelum haid, 4 hari sesudah haid. Pian tu harus tahu tanggalnya bini haid tanggal berapa, ampih tanggal berapa. Kebiasaan binian tu nya menggiring kebiasaan, biasanya sesuai kebiasaan. Jaka bibinian tu haid mulai tanggal 4, biasanya bulan kena tanggal 4 pulang mulainya. Sampai tanggal berapa ampih, misalnya tanggal 9, berarti 5 hari. Kena bulan kena bisa tanggal 9 atau tanggal 10, paling sadidikit, pokoknya sekitaran situ. Itung aja 4 hari sebelum inya haid, berarti tanggal 31 tu masa subur. Bila tanggal 30 masa subur. Atau inya ampih misalnya tanggal 9, berarti 4 hari berikutnya, 10, 11, 12, 13, itu masa subur. Bila pian mancucul di situ malabuh banih, lakas malatek. Nah, makanya bila nang masa-masa kaka itu tuh, bilanya pian handak lakas jadi, ancapi haja situ. Tuh pahumaan rahat subur. Ibarat tanah tuh sudah bahambur uyah, sudah nang dipupuk, sudah diuyahi, subur, tanah tuh subur. Nah, itu. Jadi amunnya misal kita nih handak maulah anak, maka bujur-bujurlah kita baadab. Mandi dulu, baudu dulu, mbah itu baca istighfar, besalawar dulu, salawar, bebaju baik-baik. Mbah tuntung baudu tuh, baca istighfar, minta ampun wan Allah Ta'ala daripada segala dosa. Astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah min kulli dzambin. Atau napa kata sarah pian handak nang tapanjang, astaghfirullahaladzim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Kaitu dalam kalambu. Apa aja nyambinih nah maulitan kah kita nih? Yang penting beristighfar. Nah, istighfar. Imbah tuntung istighfar, basyahadat. Khawatir kaluku kita ni dalam keseharian ada tagawi murtad tak terasa. Kaluku ada tagawi murtad nang kada dirasa. Makanya syahadat itu tuh diulang-ulang terus. Handak sumbahyang, bagus kita basyahadat. Handak baudu kita basyahadat. Bagus, syahadat tu diulang-ulang. Kaluku ada tagawi hal-hal nang maulah kita keluar daripada Islam. Ada guru bahari mamadahi, amun dua laki bini tu jar sidin bagus syahadat bapagat. Syahadat bapagat. Jadi nya laki syahadat uluhiyahnya, bini syahadat rasul. Jadi nya laki asyhadu an la ilaha illallah. Bini manyambung, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, itu syahadat bapagat kaya itu. Insya Allah padilatnya mun kawa maamalkan tu dua laki bini kada mau sarak. Kada mau cerai. Kaya apa aja bakalahi, kada mau cerai. Rancak takalahi, tapi suah nang manggawi kaya itu, insya Allah kada mau cerai. Insya Allah kada mau cerai. Cerai jua guru ai jar, takdir. Jangan tapi mangancang-ngancang, tu ikhtiar aja ngintu. Itu ikhtiar ngintu. Cuma biasanya kada mau, kada mau cerai. Karena syahadat itu kada kawa dipagat-pagat inya. Kada mau tapisah. Syahadat itu sifat aslinya kada mau tapisah. Bila ada nama Allah, pasti ada nama Muhammad. Selalu makrunan. Ismu Muhammadin makrunan bismillahi ta'ala. Nama Nabi kita Muhammad makrun, disertakan dengan nama Allah. Bila ada nama Allah, lalu ada nama Muhammad. Di mana-mana tak, kada mau tapisah. Pian basyahadat mengakui Allah sebagai Tuhan, tapi kada ngakui Nabi Muhammad jadi Rasul, kada sah syahadatnya. Ngakui jadi Nabi Muhammad jadi Rasul, tapi kada ngakui Allah jadi Tuhan, kada sah jua. Dua ni wajib badampingan. Nah, lalu jar ulama ahli hikmah, salah satu hikmah syahadat itu maulah kada mau tapisah. Nah, munnya basyahadat bapagat tadi, insya Allah kada mau tapisah pian. Nah, makanya jar ulun rajin tu, urang handak tulak haji bahari. Urang tulak haji bahari itu kan lawas, 3 bulan tulak, 3 bulan bulik. Khawatir maka bakapal banyu. Khawatir kaluku habis umur tangah jalan. Supaya urang bahari mantap keyakinan tabulik ka kampung, lalu maulah syahadat bapagat. Bisa basyahadat basalaman lawan dangsanak. Artinya dangsanak tatinggal di banua, saurang ka Makkah. Insya Allah kada mati di Makkah mun kada batamuan wan dangsanak nang di kampung. Mun ibarat handak habis umur jua, batamuan dulu wan dangsanak, hanyar mati. Kaitu urang bahari. Atau manuruti nang dalam kitab Mujarrabat, tulis kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah atau la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah atau Muhammadur Rasulullah, diulah dua baris, tatak di tangahan. Allahnya ditinggal di rumah. Muhammadnya dibawa bajalan. Jadi nang wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah buat ai di tas. Tas paspor kah, tas mana nang kita tulak ka Makkah atau tulak ka mana-mana, nang illallahnya tadi ditinggal di rumah. Jadi bapisah tu kisahnya tu. Inya kada mau mun kada tasampuk. Kada mau kita habis umur di Makkah mun kada babulik ka banua. Ikhtiarnya nang kaitu. Nah, karancakan bila urang manggawi nang kaitu dasar bahasil jua ai. Bahasil. Parak dah ja mati aku sumalam di Makkah ranjah mutur bis. Tapi kada jadi mati. Sakali bulik ka banua, babaya tatamu dangsanak, udah ham garing. Sahari garing, mati. Padahal jatahnya tu kikira jakanya kada basyahadat tu saku mati di Makkah. Tapi ngarannya basyahadat bapagat ada dibulikakan ka kampung hulu. Ni ikhtiar ni lah. Nah, kaitu keterangan di dalam kitab Mujarrabat. Buka ja pian kitabnya, kada percaya. Mau ada bisi ya? Mujarrabat Melayu, buka aja tu, tu rami kitab di situ tu, ilmu hikmah ngarannya. Ilmu hikmah tu dibari Tuhan lawan urang spesial aja. Kada berataan urang dapat, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Siapa nang diberi Tuhan hikmah, itu urang dapat kebaikan nang banyak. Urang ilmu hikmah ni mendapat ilmu, tapi penjabarannya melebihi daripada nang lain. Sama nang kaya belajaran kaya ini nah misalnya. Nang mendengar ni sama, guru menjelaskan sama penjelasannya didapat, tapi seikung ni kawa memaham lebih pada pemahaman nang lain. Tu urang dapat hikmah. Lalu misalnya timbul mbah guru membacakan nang ini, timbul pemikiran, eh, nang kaya inilah, nang kaya inilah, tabuka tuh hikmah. Dapat hikmah nah itu kada berataan urang, tuh urang pilihan aja. Nah, dalam kitab itu banyak hikmah nang ditulis-tulis oleh ulama kita. Nah, termasuk nang ulun sampaikan isim buduh tuh. Isim buduh tuh dalam kitab Mujarrabat Melayu tuh. Bila ada urang artinya menolak cinta saurang, isim buduh gunakan. Binian tuh wani menolak kita. Pikirkan, jangan cinta ditolak, dukun bertindak tuh salah. Kita kaum muslimin, cinta ditolak, isim bodoh bertindak. Nah, itu isim buduh ngarannya. Ba dal waw ha, buduh. Buduh artinya ismullahi ta'ala, nama Allah yang merubah benci menjadi cinta. Buduh sama lan wadud tuh, sama wadud. Bacaannya gini nah. Bismillahirrahmanirrahim. Buduh. La ilaha illallah. 20 kali. Baca aja 20 kali, tiupakan ka urang tuh. Insyaallah nya tahan nyunyung. Kawa aja maakali lalakian ai. Mun batiup baistilah, kaluku inya marasa. Maniup ka higa, hup, kaitu. Luku inya marasa sambil baruku aja. Atau sambil maisap papeng, nah. Sudah baca. Kukusnya tuh tahiyut inya selesai am. Nah, tuh. Nah, makanya binian nih hati-hati baparak lakian baruku tuh, hati-hati. Kaluku pina pikirakannya. Nah, itu. Isim buduh, dapatnya isim buduh pian, lalu nang siang kau jadi kenangan, malam kau jadi impian, ya lah. Napa malam tamimpi, tamimpi, tangah malam takipik, kaingatan ngaran inya. Heh, lagi itu manolak cintanya. Pikirkannya. Nah, jadi basyahadat dulu, istighfar, basyahadat. Hanyar baca doa. Doa nang dilajari Nabi, Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Bila baca doa itu jar Nabi, lalu jadi anak, anaknya ni dipeliharakan daripada murtad. Nah, salamat anak kita tuh. Nabi tuh jauh-jauh hari sudah memikirkan umat supaya umat ni salamat. Itu Nabi kita tuh. Masya Allah banar Nabi tuh. Dohir batin dipikirkan keselamatan umat. Itu bujur-bujur banar sayang artinya lawan umat. Sayang bujur Rasulullah tuh. Makanya mun kaya kita ni lah, badakwah artinya dakwah kita ni kadada babandingannya. Jangan artinya dibanding lawan Rasulullah, lawan guru-guru kita bahari ja jauh banar. Jauh, dakwah kita ni jauh. Kalau Rasulullah tuh murni banget dari hati, dasar karena cinta lawan umat, handak umat tuh barataan salamat. Itu kehendak Nabi. Aku jar Nabi dah hakun umatku saikung pun masuk neraka, aku kada hakun. Saking cintanya lawan umat. Makanya Nabi tuh berjuang, berdakwah bujur-bujur. Mun kita wayah ini mengotori perjuangan dakwah Nabi, salah banar. Nah, makanya kita berusaha menuruti jejak langkah Nabi itu seperti apa. Walaupun kada sama persis, tapi kita menuruti, mahihiripakan lawan dakwah Nabi. Nah, kaya itu. Kaya apa Nabi itu berdakwah, kita turuti bagamatan. Kaya Habib Umar tuh lo, sidin berdakwah murni dari hati. Jadi maambil hati orang itu dengan akhlak. Bagaimana orang nang membenci sidin dilayani sidin dengan akhlak. Sampai nang membenci itu akhirnya jadi pecinta. Kaya itu tuh akhlak orang-orang soleh tuh kaya itu. Alhamdulillah, Palangka dapat pulang lah. Alhamdulillah. Parak pulang Habib Umar datang ke Palangka. Untungnya Palangka. Jadi ada perhatian khusus lah sedikit kepada Palangka nih, khususon kaya itu. Kan Banjar kada, apalagi Kalua kinnya. Ada sawat Habib Umar, aku handak ka Kalua jar sidin. Ah, iya am dah. Ada apa di balik Kalua? Ini Palangka dapat, masya Allah banar. Parak sudah tak. Tanggal 23 leh. Ulun ingat banar pas Habib Umar pertama datang tuh, ulun di sini nah, guring wadah Haji nih. Ulun kada kenal wan Haji Bain nih belum. Mandi di situ ulun nah, mandi di WC situ, di kamar mandi situ. Situ ada TV nah, situ. Ini ada kursi sini, duduk ulun menyantai lawan buhan habaib, Laskar Alawiyin. Ini di sini takumpulan, mangupi-ngupi, ada nang ka palatar situ. Kami bahari urang baanam kah batujuh kah samubil Avanza. Asanya kami di Masigit Al Husna kah ngarannya ngitu, situ dulu basubuh, lalu baparak ka sini. Kanyata naik ka wadah Haji ni, makan wadah Haji, mangupi. Jaka kada pangajian sumalam, ulun kada ingat rumah ni pada nang dinaiki dahulu. Bapandir ulun wan Pa Haji. Iyalah Ji ni di sini, di sini, iya aja Pa Haji, berarti iya ngini rumahnya. Kada salah lagi. Guring imbah acara tablig akbar Habib tu, guring sini pulang, hanyar ka Masjid Darussalam tu. Subuh. Han. Pas tanaik ka sini, manyalajur. Nah, kawa lah jar Pa Haji bamajelis di rumah. Ayuha jar ulun. Tahu pada rumah nang bahari dijajak saurang di sini. Han kada manyangka kaya itu leh. Allah Ta'ala mempertemukan kaya itu nah. Bahari, anu, membawa sajadah, anu, habis basah sajadah ulun, ngaran licak lo di lapangan malam. Lagi nusianya nah jajal kaya itu, ha. Ulun tu kadada membawa buku pian menulis ceramah Habib Umar tu isi ceramahnya. Di, apa nih, kardus. Ada anak murid ulun bawakan kardus, situ ulun nulis. Pulpen ada, kartas diingat bawa. Di kardus, sakalinya baya urang bagerumuk, habis kardusnya takipai. Nah, jar ulun ini nasib lalu ding ini. Manulis sing hibak kardus tu ulun tulisi. Nang disampaikan oleh Habib Umar tu. Pas tatinggal, kada tahu lagi, dijajak-jajak urang. Kaya apakah ngaran nusia nang kaya itu padatnya leh? Ada kisah. Musim kabut tu semalam tu. Pertama kali ulun jajak palangka, ada suah seumur hidup. Pas acara Habib Umar tu jajak palangka pertama. Nah, ini nang kadua ni tanyaman saikit ya lah. Tahu dah habarnya. Heeh, tahu dah habarnya. Jadi ulun guring di Swiss jua. Inggih, ulun guring di Hotel Swiss kena pas acara Habib ta. Sudah kita booking kamar. Mbah apa? Tinggal kita telepon manajernya, "Aku sabuah lah." Oh, siap guru. Oh, selesai. Iyalah, nyaman am. Taparak lah saikit kaya itu han. Ya Allah. Untung palangka. Untung banar. Kaluar ada paparakan aja. Kada kawa. Nasib kaluar. Nah, gitu dakwah Rasulullah tu luar biasa banar. Mun bubuhan Nabi itu berdakwah murni pian, kadada dapat napa-napa. Maambil upah kada, maambil keuntungan kada, pokoknya murni ingin menyelamatkan umat. Itu dakwah para anbiya wal mursalin. Nah, lalu pang dakwahnya kita ni kaya apa? Nah, supaya pian jangan bingung, buka kitab Manhajus Sawi. Tu Habib Zain bin Smith menjelaskan dengan gamblang, sidin menuliskan makalah ulama di situ. At-ta'lim ala salasati aujuh, kata beliau. Maajar itu dengan tiga cara. Satu, lil hisbah. Murni inya maajar maharap pahala. Si guru ni maajarkan ilmu lawan umat murni maharap pahala. Wala ya'khudhu iwadan, sidin kada maambil napa-napa, kada maambil ganti, kada maambil upah. Pokoknya sidin ni murni 100% ikhlas maajar. Adakah ulama nang kaya itu? Ada. Jangan dibari duit, jar sidin, aku. Kanapa guru kada boleh mambari pian duit? Duitku banyak haja. Ada guru nang kaya itu. Bila kita handak mujuki duit, malah disariki sidin. Jangan, aku mulai bahari, jar sidin, maajar kadada dibari urang. Dan aku kada handak, atas parintah guruku aku kada manarima. Tapi aku duit banyak haja, tu di bawah ranjang 2 miliar. Bawah ranjang tu 2 miliar, bakulat haja baturang. Kada tapakai, baapa aku narima upah, jar sidin, maajar. Ni namanya murni maajar lil hisbah, maharap pahala. Wa hadza amalul anbiya wal mursalin. Ini gawian para nabi dan rasul. Nang kada maharap napa-napa. Ini nyata sahih. Ini nyata bujur, maajarnya tipe seperti ini. Ada yang kedua, sidin maajar, maajar sidin nih. Tapi beliau mensyaratkan syarat, memberikan persyaratan. Nang kedua nih mau maajar orangnya, mau maajar tapi maanuakan syarat. Guru, hakun kah pian maajar di wadah kami, bacaakan kitab? Ayuha, tapi ada syarat. Bila aku maajar, jar sidin, bookingakan hotel sakamar, imbah itu jar sidin aku minta ongkos bensin. Itu syarat ngarannya. Bolehlah kaya kaitu. Wa hadza mukhtalaf, kata ulama. Ini diperselisihkan. Wal arjah, adapun pendapat nang paling rojih, pendapat nang paling kuat, al jawaz, boleh hukumnya. Boleh aja lah, boleh. Nah, pas mandangar nang kaya ini, lu ada nang batakun. Guru, umpat batakun. Bolehlah penceramah tu memasang tarif? Kan tadi dipadahkan maajar dengan syarat tu pendapat nang rojih dibolehkan. Berarti bolehlah guru bacaramah masang tarif? Ulun gin bingung jawab. Jadi jar guru kita menjelaskan, tolong dibedakan mana ta'lim, mana tausiah. Ikam tu jar sidin maajar kah batausiah kah? Amun acara maulid tu berarti tausiah. Amun acara Isra Mi'raj tu tausiah, tablig akbar itu tausiah, bukan ta'lim. Jenisnya tuh walaupun mirip. Ta'lim tu jar sidin ada waktu yang ditentukan, ada kitab yang ditentukan. Tu ta'lim. Sampai waktunya bakumpulan, dibacaakan kitab, tu ta'lim ngarannya. Kalau nang kaya tadi tu tausiah. Mun ikam jar sidin bacaramah masang tarif, bedakan dulu tausiah ke ta'lim. Dan nang paling penting ikam perhatikan, menurut uruf. Uruf itu kebiasaan di masyarakat. Kebiasaan di masyarakat, bila penceramah memasang tarif, itu tercela. Nah, berarti jangan digawi. Karena pandangan masyarakat itu bisa jadi hukum. Kada bagus jar masyarakat, mun tuan guru bacaramah masang tarif tu kada baik. Mun kita manggawi, pasti jadi sambatan urang. Nah, lalu nang nyamannya dimapa? Jangan digawi. Bagusnya tu kaya kaitu. Paham kah pian? Nah, cuma mun tatamu nang batarif tadi, ya kaya itu tu pang sudah. Biasanya nang kaya itu tu memang ya kada ikhlas jua ujung-ujungnya kan. Mun kada cocok bayarannya kada usah ditarima. Hon, kaya itu inya. Munnya cocok, oke. Mun kada cocok, kada usah. Berapa sekali ceramah? 40 juta misal. Babaya nang artinya satangah jam atau 45 menit, 40 juta. Ditaripinya tuh urang, bila kada kawa bayar 40 juta, kada kawa, tidak ba-DP dulu 10 juta. 30-nya pelunasan setelah ceramah. Han, kaya kredit motor. Kada bagus, kada bagus dipandang di masyarakat. Jadi ta'lim nang maanukan syarat tadi dibenarkan aja, boleh, boleh jar sidin maajar, tapi gurunya minta syarat, dibolehakan. Ada tipe yang ketiga, orang ini maajar tapi tidak memberikan persyaratan. Guru, hakun kah pian maajar wadah kami? Inggih jar sidin, insyaallah. Awak sehat, insyaallah aku datang aja tarus. Apa guru syaratnya? Kada basasyaratan kita. Pokoknya bila aku sehat sampai waktunya aku datang. Lalu di ujung tu ditulis oleh Habib Zain, "Fa idza uhdiya qabila." Bila orang memberi hadiah, ditarimanya haja. Apakah ini dibenarkan? Benar-benar. Karena disebutkan di situ, "Kana sallallahu alaihi wasallam mualliman lil khalqi wa mualliman lil khalqi," Nabi kita tuh maajar kepada umat, dan apabila fa idza uhdiya qabila, apabila diberi hadiah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mau menerima. Nabi itu mau aja sidin menerima hadiah. Nabi maajar lawan umat, tidak mensyaratkan apa-apa, tidak minta apa-apa, tapi Nabi bila diberi hadiah, narima aja. Orang memberi Nabi apa, tarima Nabi, terima kasih, jar Nabi, jazakallah khair, diberi macam-macam, tarima sidin. Nah, ini nang kebanyakan kita lihat. Jadi bila biasanya kan di banua kita, bila artinya guru tu imbah tuntung maajar, kita sangui sidin hadiah. Ya lo, walaupun hadiah tu kada sebanding dengan ilmu nang diajarakan sidin. Nah, itu tipe-tipe orang maajar kaya itu nah. Han, kamana layau taka situ lah. Pembahasan ni jauh banar nah. Kisah anu tadi, maulah anak layau taka situ. Mana kisahnya tadi yo? Maka layau taka situ nah. Jauh banar. Jadi baginda Nabi itu bujur-bujur sayang lawan umat, sehingga beliau merekomendasikan doa nang ini jar Nabi baca nah bila handak bajima, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana, supaya mun jadi anak, anak tu kada murtad, anak tu kada keluar daripada Islam. Amun handak anak pian bungas, tambahi baca ya musawwir 10 kali. Ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir 10 kali. Insya Allah anak pian bungas pada pian. Muha umanya sadang, muha abahnya sadang, anak bungas banar. Menurun siapa? Han, sakalinya baca ya musawwir tadi. Ada jua mauma kada ja, maabah kada, tapi mahirip urang tatayan rumah. Nah, ini bahayanya nih. Kaloko-kaloko ai. Anu, paungnya taka subalah. Nah, itu ngalih ngintu. Nah, ini tadi bujuran nih, ya musawwir 10 kali. Semuaan bacaan itu dibaca sebelum membuka aurat. Nyatakan ta. Jangan babacaan tu sudah batilanjang hanyar babaca. Kada baadab ngarannya. Sebelum bapapacul, tuntung pian babacaan, hanyar warming up. Mulai, mulai. Makin panas masin ta. Nah, bila sudah panas masin, hanyar dijalankan. Jangan sing pulas-pulas saja bajalan, muguk masin kena. Nah, kaya itu. Bila handak anak pintar tu pian, pamanasannya lawas-lawas. Nang dasar artinya bini tu sampai ka puncak, hanyar dibuat. Kaya itu urang. Ini kada sing buat-buat haja pang. Gagarunum rahatan itu tu jangan. Jangan bapandiran, baranaian aja. Nikmati apa nang ada. Ini kada bapandir. Babalik nah, lakasi bungulnya. Jangan. Itu talalu nang itu. Itu talalu nang itu. Urang baranaian aja. Napa-napa kah disambat. Nang rahatan baituan tu arisan dipandir. Hudah kah dibayari arisan bapamu? Jar, nah ham kada ingat lagi aku nyinyil lagi. Kena nalahkan ngini hulu nah, jar. Nah, itu kada bagus nang kaya itu. Jangan bapandir, jangan bapandir rahatan itu. Baranaian aja, nikmati apa nang ada. Nah, itu supaya bujur-bujur artinya sempurna dengan aturan agama. Wah, agama ni maatur sudah nang langkap itu aturannya. Dah, terus. Kemudian Nabi menyambung sabda beliau, "Ya Ali, wahai Ali, la yaqbalullahu ta'ala salatan bila wudu'in wala sadaqatan minal harami." Wahai Ali, tidak menerima oleh Allah Ta'ala akan sembahyang nang kada baudu. Tuhan kada mau narima sembahyang kada baudu. Mun batayamum pang guru, nah itu alternatif ngarannya, pengganti wudu. Mun urang ni dasar kada kawa baudu, mau kada mau ai batayamum. Mun urang ni manjapai banyu tambah garing, maka dibolehkan batayamum. Atau orang ini bila manjapai banyu mati, makinnya ai jangan japai banyu. Manjapai banyu tu bunuh diri ngarannya. Kalu ai ada panyakit nang bila kana banyu mati, misal, kalu ai panyakit akhir zaman. Pokoknya jar doktor ikam bila tagatuk banyu mati. Jumpa leh, kaya panginum ngintu. Nah, itu tu nyata batayamum sudah. Atau badiam di sebuah tempat nang banyu memang kadada. Kadada banyu. Banyu ni dasar kadada. Lain banyu kadada, lain nang kadada mahalabiu, lain lah. Nang jar anu tadi, anu kina angsulannya guru ai kadada aja. Nang bajualan acil-acil. Nang dianui ini urangnya pamahaman banar. Anu, Pak Haji ai, angsulannya kadada. Apa dah kacak sidin langsung. Tiwas angsulannya kadada. Kada salah aku jar sidin, kau jua nyuruh kadada. Lalu sapalih urang Banjar tu kadida aja. Lah, kadida. Nah, mun disambat kadada, asaan tak kasini. Nang bajual mambari kapingin. Apa tu manyambar ha lagi. Ngalih jua urang Mahalabiu nih. Ngalih pian. Ulun handak batakun lawan pian nah. Di wadah pian ni hayam baumur saminggu tu napa ngarannya? Ha? Hayam baumur saminggu tu napa ta? Anak piak. Anak piak. Nah, wadah kami lain. Mun hayam baumur saminggu tu ngarannya anak hayam mati. Karena umurnya saminggu ja. Hen, kada sampai mikirakan. Anak hayam umur saminggu, napa ngarannya? Umurnya saminggu, berarti mati dah. Anak hayam mati ngarannya. Lain anak piak. Hen, Halabiu. Rawa kita Mahalabiu nih. Alih. Alih pian bahasa Mahalabiu ni bila kada dipahami bujur-bujur bisa saurang tapakalah. Anu yang ai ja, ulahakan guguduh batilanjang. Apa nang minantu kada paham. Batilanjang ka dapur maulah guguduh. Baya mintuha kapadu, "Ah, ya Allah, ya Rabbi, kanapa maka batilanjang?" Ai, jarnya minantu, "Abah lo kunyuruh tadi." Nah, bambungul. Jarnya bapa ulahakan guguduh batilanjang, maksudnya pisangnya kada bagalapung. Dikiranya inya nang batilanjang sambil makan. Busiah kalatikan minyak lamak kaya apa. Hendap. Ya Allah. Ngalih, ngalih Mahalabiu nih. Ulun bila di Halabiu tu bacaramah rajin. Ulun hutangi ja dalam caramah sakali buhan Halabiu tu. Kena bila rahatan makan kada katanggisan pian. Balas buhannya. Nah, apa ja buhannya wani bapandir di sarang kami ini, kami sarang bujuran. Kada ulun sengaja jua mamancing nang kaya itu supaya banyak modal ya. Nah, kaya itu. Jadi pernah ulun tu bacaramah di Halabiu, bakakancangan buhannya ni basurungan nasi nih. Anu ja, nang apa makanannya ja. Jar saikung nasi samin ja. Kada ja, ni nasi mandi ja. Bakancangan badua, nasi samin, nasi mandi. Jar saikung manyurung, lain nasi samin, lain nasi mandi, tu nasi bapiring jar saikung. Han, bujur pulang. Nasi bapiring luran ai, lagi badudua ampih bakancangan nasi samin, nasi mandi, nasi bapiring, tu nang bujur. Halabiu, Halabiu. Al-Alabi, kata kawa. Pak Haji orang mana, Ji? Alabiu kah? Babirik? Panggalan. Panggalan ni nang ngalih. Allah. Dah, kembali ke kitab. Jadi Allah kada mau menerima sumbahyang urang nang kada baudu. Bila kada baudu, kada ditarima. Kalaunya kada baudu jua dasar memang kada kawa, maka diganti dengan tayamum. Ada jua nang baudu lawan batayamum plus, ada jua. Baudunya digawi, tayamumnya digawi jua. Contoh nang kaya orang kana luka di anggota wudu, lalu baparban. Luka, sini nah luka. Kan anggota wudu ni basuh tangan sampai ke siku. Sedangkan di sini baparban, jar dokter jangan kana banyu. Kena habis buruk lukanya pian. Jangan kana banyu tu turuti arahan dokter, karena fatwa dokter bisa dijadikan hukum. Jadi patokan hukum. Baudu ai, muha dibasuh sampai ka tangan ini, liung hulu. Basuh ai tangan kiri. Sapu kapala, pusut talinga, basuh batis, tuntung, hanyar tayamum. Dilap-lap ai dulu muha nang basah ni. Ambil dabu nang suci, batayamum muha, tayamumi tangan kiri kanan. Selesai. Tu double. Wudunya tagawi, tayamumnya digawi. Tayamum pengganti luka. Pengganti apa nih? Nang parban, maanu luka tu. Naudzubillah min dzalik lah, sampai baparban-parban. Badoa wan Allah Ta'ala tu jangan dibari panyakit nang ganal-ganal tu, jangan. Maraha handak garing, tapi naringan haja. Sakit kapala, hantam pakai Paramex, ampih am. Sakit gigi, anui Saridon, ampih am. Nah, itu tu, kaya itu ja, anu, sakit-sakitnya jangan sakit nang ganal-ganal, jangan. Badoa wan Allah Ta'ala, "Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmar wad damil aswad wad da'il akbar." Minta perlindungan daripada panyakit nang ganal-ganal. Bila garing tu nah halus-halus ja panyakitnya. Ya, paling gancang sakit gigi. Tu gin sakit gigi tu levelnya taka bawah pada sakit hati. Ya lah, lebih baik sakit gigi daripada sakit hati ini. MGZ. Baik sakit gigi daripada sakit hati. Sakit hati lapah pian. Sakit gigi setumat ai. Allah kada manarima sumbahyang urang nang kada baudu. Wala sadaqatan minal harami. Allah kada mau manarima sedekah daripada harta nang haram. Kalu ai kana buntut. Lalu baya kana buntut supaya dosaku ni taringan jar, kusadakahkan duitnya. Kana buntut 50 juta, basodakoh 2 juta. Haharapan barakat 2 juta tadi, mudahan 48 jutanya diampuni. Bungul. Mana Tuhan mau manarima? Kada mau, karena nang disedekahkan duitnya nang haram. Kada mau pang nang kaya itu. Ya Ali, wahai Ali, kata Nabi, la yazalul mu'minu, senantiasalah orang beriman itu, fi ziyadatin fi dinihi, bertambah pada urusan agamanya, makin bebaik agamanya, ma lam ya'kulil harama, selama inya kada mamakan nang haram. Orang beriman tu akan tambah baik, terus meningkat kadar keimanannya, terus meningkat, betambah, bebagus, bebagus, dengan catatan selama kada tamakan nang haram. Tapi bila sudah tamulai mamakan nang haram, itu iman tu makin beturun, kurang, kurang, menipis, menipis, menipis. Gara-gara tamakan nang haram ini am, akhirnya nang rajin tulak ka majlis mangoler. Nang rajin manyunat mangoler. Nang rajin sembahyang bahkan lima waktu tatinggal. Ada-ada aja alasannya. Kenapa? Gara-gara tamakan nang haram. Bapangaruh bangat makanan haram. Yang disebutkan di dalam khabar, "Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba." Siapa nang makanannya halal, anggota badannya itu dipaksa untuk berbuat baik. Ada energi yang memaksa untuk berbuat baik. "Wa man akalal harama asat jawarihuhu sya'a am aba." Siapa nang pamakannya kada baik, pamakannya haram, anggota badannya dipaksa untuk menentang Allah, bermaksiat kepada Allah. Ada energi yang membuat awak ini cenderung menggawi nang haram. Itu pengaruh makanan haram. Makanya pian jangan bingung, lamun anak sudah dimakani makan nang haram, lalu inya jadi anak nang nakal, itu wajar. Anak ulun guru ai nakal, coba cek makanan nang pian makanakan ka inya halal apa kada? Kanapa anak pian maka nakal bangat? Mungkin pengaruh makanan kada baik itu. Lalu anak kita ni dipengaruhi oleh energi yang negatif, sehingga kelakuannya cenderung berkelakuan kada baik gara-gara pengaruh nang haram tadi. Sudah guru ai, kami ni gawian halal. Kadada kami mamakani anak kami nang haram. Oh, mun anak pian nakal, cek kakawanannya. Hanyar cek kakawanan. Nang pertama dicek tu makanan. Setelah makanan dipastikan sudah halal, baru cek siapa kawanannya. Karena kawan itu paling mempengaruhi pian. Paling mempengaruhi kepada seseorang. Apalagi bibinian ni lah. Binian ni paling nyaman dipengaruhi oleh kawan. Nah, makanya lalakian ai kita ni sulit mamadahi bini kita apabila bini kita katuju bakawan. Kada guru ai jar bini ulun tu kada bakawan kada, tapi HP di tangan tarus. 1000 kawannya di WA tu. Belum lagi grup, grup tu bapuluh-puluh. Grup ibu-ibu rempong, grup ibu-ibu cerewet, grup ibu-ibu gosip, macam-macam. Itu tuh mempengaruhi kepada kepribadian si bibinian. Siapa nang membisiki inya, lakas jadi binian tuh. Pun maaf lah, misal nih, bini kita nih orangnya asalnya sederhana. Pakaian kada bisa, artinya nang kakaya urang, sederhana aja. Tapi takawan lawan urang sugih nang jelek perangainya. Takawan lawan bubuhannya ngintu. Itihi ha pian bila bulik ka rumah tu manyanyarek ta. Apa di kakawanan urang galang hampai ka siku. Imbah itu nang baju bamirik barataan. Saurang karudung harga 65, galang sajanggut hundang kadada di tangan. Han, Bapak. Kakawanan rata-rata nang kaya itu, kena bulik tu manyanyarek ta. Apalagi kakawanan ni maucapi, "Ikam lah ja bulan dudi atau minggu kaina, jangan batatai kami duduk lah. Mun ikam kada bagalang, kada usah batatai kami." Itu panas lagi tu. Panas hati ni. Kena bulik ka rumah, laki jadi sasaran. Rangut, rangut naik ka rumah. "Assalamualaikum," jar laki. Kada manyahut. "Salam." Manyahut jua kaya itu. "Salam." "Anu pang, yang ulahakan pang." "Ulah sorang." "Oh, lapah." "Lapah nangapa?" jarnya laki diam di rumah. "Aku nah lapah bagawi, lapah pikiran, lapah hati, hidup nang kaya ini haja." "Oh," jarnya laki. "Napa pahabaran ngini? Rajin kada suah nang kaya ini nih. Kanapa maka kaya ini? Pian tu nah jadi laki, kada bisa lalu mahimungi bini." "Oh, kada mahimungi nang kaya apa? Maka rajin kubawa ikam ka mana-mana bajalan, dudukan makan pintol pinggir jalan. Aku itu ja," jarnya laki, "nang kawa maulah refreshingnya gasan ikam. Kada kawa nang kaya urang, karena aku ni bukan urang berada, aku urang pinggiran," jarnya laki. Ya am tu ja, nasib tapalaki lawan situ. Tahu bahari kada parlu kawin lawan situ. "Uh," jarnya laki, "kada kawa kah bahari mahandaki aku." Hen, batapak dadanya laki. "Pian bahari nang mahandaki aku, kanapa?" "Ya am tu ja, mata tabalik bahari. Kanapa kapalihatan ja maka naksir lawan situ. Jaka aku tahu pada nang kaya ini tasia-sia hidup, baik kawin wan mantan. Tu mantan wahini jadi DPR sudah urang. Mobilnya Alphard wahini, rumahnya tingkat ampat. Wah, ayo kada gagampangan, duitnya banyak balipat-lipat. Saurang nang kaya ini, bamamai garunum, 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 garunum." Gara-gara napa yo? Kawan. Hati-hati banar tu. Nah, makanya cek lawan siapa bini kita bakawan. Nah, itu tu kada gagampangan pian. Saikung tu bisi bini, lapah, apalagi banyak. Han, lapah mancek. Makanya lalakian ai jangan handak babini banyak mun pian kada kawa. Nang kawa babini banyak tu nang urang mampu haja, ilmunya tahu, untuk menegakkan keadilan kawa, napakah zahir batin kawa. Maraha babini banyak, mun kada kawa dusa. Mambanyaki dusa wara. Mbah kawini kena kada tahu lagi bini nang jadi napa kah, membuka aurat kah, kada tahu lagi urusan. Itu maulah dusa kita wara. Nang saikung ja kaya apa maharagu, apalagi handak banyak. Nah, makanya bapikir bila handak babini banyak ta. Nah, makanya nang ibarat bahasa tu nang berpotensi babini banyak tu dasar urang alim jua. Nang artinya tu dikawa-kawaakan babini banyak tu dasar nang alim jua. Satu, sidin tahu ilmunya dulu. Nang kaini caranya maatur bini, nang kaini mandidik bini, nang kaini mahadapi bini. Satu, sidin tahu. Nang kaini ngarannya adil tu sidin tahu. Diukur sidin pulang, aku ni mampu kah kada kah, itu urang alim tu tahu. Nah, munnya kita nang artinya babaya sangkut, jangan. Jangan, barat pian, barat tanggung jawabnya tu kada gagampangan. Amun ada pulang urang sarik lawan urang alim babini banyak tu luput. Memang harusnya nang alim tu babini banyak, mun nang bungul babini banyak maginnya camuh. Bacamuh pian mambanyaki nang artinya bapotensi masuk naraka banar ai. Mun kada nang alim siapa lagi? Dintuh. Heeh. Ya lah. Guru-guru, manang guru-guru malam ini nah. Pokoknya mun bini tuan guru dangar tapaham-paham aja kaya itu nah. Ulun ada bisi paguruan tiga bisi bini. Itu bini tuhanya, masya Allah. Sidin ni maajar kitab gawian. Lalu maajar ni kada tapi fokus. Bini tuha ni paham banar. Yang, kanapa pian ni baca kitab banyak salah? Nya bini ni sekolah pondok jua. Kanapa pian baca kitab kada fokus, menyampaikan tu kada kaya rajin? Banyak perubahan nang ulun lihat, menurun bangat semangat pian tu dalam maajar. Anu, jarnya laki, ulun ni ada nang ditiring lalu kapikiran. Oh, mun kaya kaitu, kita selesaikan. Nang ditiring tadi kita tuntii. Maapa, jarnya laki, handak mun mandimo jangan. Supan aku, aku tuan guru. Kada, kita kada mandimo, manjalurakan hasrat pian. Nang maulah camuh hati pian, kita salurakan. Di mana rumahnya? Tu di situ, jar guru tadi. Nya bini datangakan, di hadapan nya bini akad nikahnya. Dua sidin bisi bini dah. Imbah itu kada lawas, kaitu pulang baca kitab. Pina salah haja pulang baca kitab. Pina luput-luput haja. Tagurnya bini pulang, bini pertama managur, "Kanapa pulang?" Persis kasusnya kaya sumalam. "Hadang," jar bini tuha, "ngarannya kami ni badua, aku minta izin wan ading dulu. Ading maizini kada pian kawin pulang?" Akhirnya bapadah ai, "Kayapa ding, amun laki kita kawin pulang, bila pian merestui ka ai, ulun manggiring haja," jar nang bini nomor dua. "Ah, sudah," jar nang bini, "mana urangnya nang maulah hati pian pina anu pulang?" Datangakan, nikah pulang. Sampai wahini tiga bini sidin. Bila di majelis tu katiganya takumpulan. Bila sidin baca kitab, rame pian, bini tuha, bini satu, bini dua, bini tiga. Takumpulan. Jadi bila sore-sore itu dudukan di pelatar nih. Laki ni duduk di kursi nah. Kena bini tuha tu sambil mamimijati, mamandiri. Nah, nomor dua maulahkan kopi. Nomor tiga maulah guguduh. Tuntung gawian barataan. Han, nyaman kada kena? No. Yuk, kita yuk. Amuk bibinian, pian amuk. Sabar binian nih, sabar, sabar, sabar. Ulun ngisahkan paguruan ulun, kaitu ta sidin. Masya Allah banar, masya Allah. Sampai wahini tiga bini sidin. Luar biasa. Dua pian lamunnya handak mencoba, pasti nyanyuk pian. Babini dua sakit kapala, babini tiga lakas stroke, babini ampat bisa mati salajur pian. Banyak beban, asa kada sanggup ta. Allah. Dah, kembali ke kitab. Sikit gin nah, dua baris sikit. Sadang ai ampih. Jadi orang beriman itu selalu agamanya ni meningkat, terus meningkat apabila inya kada mengkonsumsi nang haram gitu. Lalu Nabi menyambung sabda beliau, "Wa man faraqal ulama'a," barang siapa mamisahi orang-orang alim, "mata qalbuh," mati hatinya. "Wa amiya an ta'atillahi ta'ala," dan buta ia daripada berbuat taat kepada Allah. Bila orang ni wani jauh daripada ulama, hatinya mati dan kada mungkin hakun babuat taat. Risiko urang manjauhi urang alim tu ada tiga. Itu yang disebut Nabi lah, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha." Ada kaina masanya di mana umatku itu bajauh lawan urang alim. "Fayabtalihimullahu bisalasin baliyat." Tuhan menurunkan tiga macam bala. Yang pertama disebutkan di situ, diangkat keberkahan daripada usaha mereka. Hin, Allah Ta'ala angkat keberkahan usaha. Kaya apa salah satu cara Tuhan maangkat keberkahan usaha? Dengan cara diulah Tuhan penduduk itu, penduduk setempat itu pangulir urangnya. Itu cara Tuhan maambil berkat salah satunya. Sehingga di kampung tu banyak pengangguran. Pangoler bangat bagawi. Padahal gawian tu ada, tapi koler manggawi. Lalu manganggur. Bila sudah banyak pangangguran, akhirnya usaha ni kada tagawi-gawi lagi. Gawian tu handak bajajagauan haja, handak mananai haja, handak minta haja, marampok kena. Ah, maapa ta, mamalak urang. Itu gawian. Naudzubillah min dzalik. Nang kadua, Allah Ta'ala berikan pemimpin yang zalim. Pemimpinnya zalim. Nang katiga, paling berbahaya bila mamisahi lawan orang alim, kaina kaluar daripada dunia kada mambawa iman. Mati kada baiman. Naudzubillahi min dzalik. Nah, makanya tampulu ada tuan guru, tampulu masih banyak orang alim. Ayo kita sama-sama lawan sidin. Diambil ilmu sidin, diambil keberkahan sidin. Itu nang paling penting tu ilmunya nang kita ambil dari bubuhan sidin. Karena tuan guru tu ilmunya beda-beda. Ada nang diberi sedikit, ada nang sadang, ada nang tabanyak. Kena bila maninggal sidin ilmunya hilang jua. Itu. Jadi Tuhan mencabut ilmu tu dengan mewafatkan orang-orang alim. Tuhan kada mencabut ilmu, brek langsung dicabut, kada. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Allah mencabut ilmu dengan mematiakan orang-orang alim dengan cepat. Makanya wahini kita jarang tetamu lagi guru-guru tuha tu, jarang. Ada-ada aja, cuma jarang. Banyakan alim-alim tu anom-anom matian dah. Habib Munzir umur 40 wafat. Ustadz Arifin Ilham semalam kada tuha banar, wafat. Ada aja artinya nang sampai 63 hingga 60, jarang nang sampai ratusan tu, jarang. Sampai nang lewat pada 60 tu gin untung banget dah wafat. Kakaya nang ada-ada ni tahu am. Nya ngaran aaliman ni bisa haja panjang umur. Aaliman pang. Amunnya alim bujur sako handap jua ai umur. Kada tahu pang lah pabila-pabila mati tu. Mun dirarasa kada panjang pang. Napa huban hibak di kapala. Huban tu surat dari malaikat Izrail. Ya, mun huban tu banyak sadang ai bapikir. Nah, makanya tampulu balum mati ni am manyawatakan, disasawatakan kaitu nah. Sarabanya ai disasawatakan. Dah, nang terakhir. Ya Ali, wahai Ali, man qara'al Qur'ana, siapa nang membaca Quran, walam yuhilla halalahu, inya kada mahalalkan nang halal, walam yuharrim haramahu, dan kada maharamkan nang haram, kana minal ladzina nabadzu kitaballahi wara'a dhuhurihim. Niscaya inya ini termasuk urang nang manimbai Al-Quran ke belakangnya. Kawalah pian paham. Orang ni baca Quran. Quran madahkan ini halal, tapi kada dihalalkannya. Quran madahkan ini haram, tapi kada diharamkannya. Tuhan madahkan ini halal, mestinya digawi. Tuhan madahkan ini haram, mestinya ditinggalkan. Ini kada, tapaling. Nang halal justru kada digawi, nang haram malah digawinya. Tabalik, ini jar Rasulullah, kana minal ladzina nabadzu kitaballah wara'a dhuhurihim. Orang ni sama manimbai Quran ke belakang. Blek. Modelnya kaya itu. Istilahnya katulahan. Ini orang katulahan karena tidak menerapkan pelajaran Al-Quran dalam kehidupannya. Mestinya Al-Quran itu jadi pedoman diterapkan. Ulun suah, Pak ai, tatamu bibinian baucap kaya ini nah. Dangari binian lah. Huh, binian. Hei. Mana badiaman, huh. Jauh tak belakang leh. Ulun pernah tatamu bibinian baucap kaya ini nah. Saking bencinya inya lawan poligami. Saking bencinya. Sampai baucap kaya ini hadapan ulun. Ulun lamun sawat artinya laki babini dua, ulun kada tarima. Ulun hakun inya manukar pinggir jalan, biar handak saban malam situ. Yang penting jadi ampunku, kada jadi ampun urang. Yu, coba pian mun tatamu bibini nang kaya ini, garigitan kada? Ini bibinian nang kada pintar. Ini bibinian nang kada menerapkan konsep Al-Quran. Dikira inya loko laki itu inya haja manguasai. Munnya ada binian saingannya ijab kabul, kada boleh babagi lagi inya. Jadi ampun inya jua laki ini selamanya. Mungkin pandangan inya nang kaya itu, inya lebih rela lakinya dipakai lahung. Kan bungul nang kaya ini. bazina haram, pasti kada baik. Kada baik untuk dunia, kada baik untuk akhirat. Kaya itu urang. Nini kada. Hakun laki bazina daripada babini dua. Bungul. Anak siapa nyambung tadi tuh? Inya nak nyambati bungulnya. Han, kaya itu. Nah, makanya buka anu otak kita nih bujur-bujur dibuka, pikiran tuh buka luas-luas, membuka pikiran tuh. Oh, ini menurut Allah halal, pasti ada hikmahnya. Oh, ini menurut Allah haram, pasti ada mudaratnya. Kaya itu. Buka bujur-bujur kaya itu pikiran kita nih. Jangan sampai menentang kehendak Allah. Jangan sampai. Jadi Allah Ta'ala tuh bujur-bujur pian mengerti lawan hamba ni, bujur-bujur mengerti. Dasar ada manusia tuh nang kada kawa babini saikung tuh dasar ada. Inya ni harus banyak bisi bini, dasar ada. Bahkan ulun pernah tatamu ada orang baisi sahari tu sanggup tiga kali menggawi nang kaya itu. Tiap hari, sahari tiga kali, bininya kawalahan. Aku ja bini mun sawat talu kali sahari, dah sawat baapa-apa lagi awak. Talu kali sahari, sidin tu bisi panyakit berlebihan sperma. Sperma tu belebihan. Ada urangnya, hanyar ja mati. Mati jua pang hujungnya sidin. Bisi panyakit nang kaya itu, maka mau kada mau, bini sidin baucap, "Abahnya, pian tambahi lagi. Abahnya, pian tambahi lagi. Abahnya, pian tambahi lagi." Akhirnya bini sidin ampat. Kada kawa bini saikung. Kada kawa. Karena memang ada maslahat, ya, kaya itu. Nah, nang kita pikirakan nikahnya itu nah halal pasti baik. Zina haram pasti kada baik. Apa aja nang dipadahkan Quran haram tu pasti kada baik. Riba misalnya. Riba tu nyata diharamkan di Quran. Bahkan Allah menyatakan pelaku riba musuhku, jar Tuhan. Kaya apa handak menang mun Tuhan memusuhi seorang? Maka jangan sampai kita mendekati riba, jangan sampai terjadi. Tapi yang ngarannya akhir zaman, jar Rasulullah, kita ni mun kada tagawi riba, minimal kana dabunya riba. Jadi dabu tu pernah ulun takunkan langsung kepada guru kita Sayyidil Walid Dr. Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Ustadz, kita bilang, apa sih yang dimaksud Rasulullah debunya riba itu apa? Jadi kata beliau, ana sama antum Ustadz kira-kira sama-sama kena debunya riba. Nah, gimana caranya? Ana punya rekening, kata beliau. Ana punya rekening di bank. Antum punya rekening juga kan? Iya, Bib. Punya rekening juga. Nah, itu debunya, kata beliau. Kita ikut nyimpan di tempat situ, itu namanya kena debu. Ngarannya dabu tu lain tahi. Mun tahi itu kan bakurinah bentuknya, baunya. Ngaran dabu tu babaya ah. Kana tiup haja hilang ai. Itu dabunya, cuma kada kawa mangelak kita, inilah zamannya sudah. Nang disambatkan Nabi, mun kada tagawi riba, minimal kana dabu ni pang. Tuan guru gin kana dabunya. Kada kawa kada, kita pasti bisi aplikasi pian. Aplikasi banking tu pasti misi pulsa, misi paket data, token listrik, PDAM. Di sini barataan, kada lapah lagi datang ka ponsel, datang ka mana-mana, tinggal kita tekan nomornya, selesai, keluar. Kan nyaman, tapi kana dabu. Kada kawa ai. Ini karena zamannya sudah, nang penting jangan manggawi tahinya. Nah, mun manganai tahinya tu bakurinah baunya gitu. Bakurinah dusanya maksudnya. Nah, makanya hati-hatilah, jangan manggawi riba. Mun pian handak mangaridit jua, supaya kada kana riba, dimapa? Mangariditnya dengan harga paling akhir, itu nang diakadkan. Takuni ja pangariditan tu. Ini Pak Haji ai, harga mobil ni Yaris tahun 2021, nang gaya transformer itu mukaannya, ini bila kontan 245 juta. Pakaian nih, 245 juta. Amunnya pian mangaridit, bayar 150 juta, pian ambil kredit 2 tahun, 3 tahun, bulanannya 6 jutaan. Berapa harga akhirnya? 360-an misalnya. Anggap aja harga akhirnya 360 juta. Itu nang diakadkan. Tukarlah mobil Yaris tahun 2021 dengan harga 360 juta, bahutang 3 tahun. Kaitu kada kana riba. Ini nang diakadakan 245, baya sakali nang dijumlahkan pas 360, baganal. Hin, kana riba. Nah, jangan, jangan kaitulah. Makanya harga akhirnya takuni talah-talah. Tu jumlah akhirnya berapa? Jumlahkan bujur-bujur. Kaitu, itu nang diakadakan, jadi kada kana riba. Nah, dintuh. Supaya kita ni bujur-bujur kada kana sumpah. Mun tidak, habis am nah kana sumpah kita, tamasuk nabadzu kitaballah wara'a dhuhurihim. Tamasuk nah manimbai Quran ka balakang. Tok, katulahan bahasanya. Naudzubillahi min dzalik. Nah, hinggan sini gin lah nang disampaikan, insyaallah sambungannya kena faslun fil wudu was shalah. Kita masuk kepada pasal tentang wudu dan salat. Bagaimana wasiat Nabi kepada Imam Ali tentang wudu dan salat, kita sambung insyaallah pada 2 bulan nang akan datang. Insyaallah. Mudah-mudahan nah hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas. Nang mana balum kawin lakas kawin. Nang mana balum baanak lakas bisi anak. Nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian, solehin, solehat. Nang mana lagi sakit mudahan lakas ampih. Mudah-mudahan barataan kita hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terkhusus kita doakan kepada sahibul bait, Haji Bain sakaluarga, mudahan kaluarga sidin salalu dalam lindungan Allah, salalu sehat, afiat, kabul hajat, mudahan hartanya tambah beberkat, tambah harta, tambah pemurah, mudah-mudahan kaluarga sidin, anak cucu sidin semuanya jadi orang saleh salehah. Amin ya rabbal alamin, bijahin nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ala hadhihi niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.